Келесі сәлемдесуімізді аяқтайтын Арыс Түркістан облысы. Қарсы алыңыздар. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, Дархан даламыздың төрінде өздеріңізбен қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Ассалаумағалейкум ағайын! Ендіше шаршы алаң төріне қарсы алыңыздар. ЕСН тұжырымы бойынша Елорда Кубогының екі дүркін чемпиондары 105 ойынның 75-ін Аргония мен айқын басымдықпен жеңген, биатлоннан ұтылмаған, бейсболдан хабары жоқ, музыкалкада Алор Дэнсті ұрлап айтқан, Дамашкіде Асан Бердешевті қинап зорлап ойнатқан, Әділ Қазылар алқасымен ерегісіп жеңілген, артынан Болат Мажағұловтан оңбай таяқ жеген, қарсы алыңыздар КТА чемпиондығына үміткерлер Түркістан облысы, алдарыңызда Арыс! Тарихи отырар орда басымен, қазы құрт байды бек түлкі басымен, Шардара төлі би мақтаралы бар, түркілер мақтанар Түркістанымен. Арысым ай барым, бейік тежек біре байрағын, әлемді жарлықпен жүрсем де, арысымды әңіп айтамын. Біз бүгінгі ойынға қырылу үшін келдік. Мына біздің командадағы жігіттердің бәрі барлық нәрсеге дайын. Бүгін біз қыз, бала, ұрғаш, еркек қарамаймыз. Біздің командадағы аман бүгінгі ойында тыржалаңға шығуға келісті. Қуатжан, оны редакторлар алып тастады ғой. Сен келіскеніңді айтамын да. Редакторларының алдына барып көрсетіп соны. Жігіттер, шоу бар, ән бар, би бар, бірақ бүгінгі ойынды әділ қазылар шешетін ұмытпайық. Уайымдамаңдар жігіттер, Болаттай ерен тұлға тұрғанда мен чемпион болатыныма сенемін. Қойшы, ол зама кімәпшеме тесе бермеңдерші, жетісіп жүрген жоқ ол. Ол жемқорлықты жеңем деп жеңіліп қалды. Бізге бүгінгі ойында жеңілуге болмайды. Мұра, мен қатын звандап тұр, сөйлесші ма? Сен қатын ол, айтсай финалдамын, сахнадамын десейш. Мен қаз сөйлесім, сценарийді ұмытып қалам, шатасам мен, сөйлесші өзім. Берш, алло, Оля, сәлем, қалайсың? Аман есен жеттік, семейсін бердім. Оляна поезда қатты жылады. Жауырыны жабыс қапты ше. Ұқалап отырып ашып алдым оны. Кейін гостиницада мазасызданып ыстығы шықты. Тіс жарып атырау осының. Уайымдама, қазір ойыннан кейін бесікке бөліп жатқызам өзім. Болды ғой? Сен кіммен сөйлестің? Әйелімен сөйлестің мұн, мамасымен ба? Шіркінай, үйістіп біздің қатымыз қашан звандайды екен, аман қайдасын деп. Аман, я саған мынаны финал, сахна бәрін жинастырып, ертірақ үйлену керек. Сен түрің минусқа кіріп барады. Минусқа кірген бұлай тұрсын, тарифтен шығып кеткен. Сен түрің бар ғанда бір болмайтын нәрсені ойлап тапқан ғалымдардың түрінде ұқсап барадыр. Қуатжан, ден сау болсын, қазақ айтады, тең-теңмен, тезек қабымен деген Қуатжан. Сен қайсысың? Ненің? Қапсың ба, тезексің ба? Бұлай қарасам, қапқа ұқсайсың.
Бұлай бұр тезекке де келесің негіз. Тез, тез, тауып, тең, тауып, үйленші. Хей, Қуатжан, сен қашан тезегін табасың? Төрт әйел бар адам құсап айтып отсың. Жігіттер, финалдың тақырыбынан ауытқымайықшы. Бүгінгі финалда чемпион болу үшін на барша көрерменнің жүрегіне жол табу керек. Әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін тағы тұрмын аш, аш. Бір ауыз сөз айтайық, ашуымды бас, бас. Әй! Көрдіңіздер ма? Бүгінгі ойынға қандай қиыншылықпен келгеніміз. Адам лақтырып отырып. Бізге де бір медал тағуға болатын шығар. Иә, болады. Енді бізге бірақ қандай парасат, қайраткер, ерен еңбегі деген ауыр медалдар керек емес. Бізге жай бір деген цифрасы бар медал болса болды. Екі, үш деп көп цифр сұрамай қояйық. Астана, хабарнемся, на связи.